Уӕ зӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студи Гугкаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Чекистты аллей фӕзынд Дзӕуджыхъӕуы бындур ын сӕвӕрдтой ӕдасдзинады федералон службӕйы Цӕгат Ирыстоны хайады кусджытӕ ӕмӕ ведомствойы ветерантӕ. Фӕзуат аив кӕндзысты дарддӕр дӕр. Адӕм нын ӕххуыс кӕнынц ӕмӕ цыдӕриддӕр бацӕттӕ кӕнӕм, уыдон ласӕм нӕ лӕппутӕм, цӕмӕй сын уа ӕнцондӕр. Райгуырӕн бӕстӕйы зӕрдиаг ныхӕстимӕ фыстӕджытӕ республикӕйы скъоладзаутӕ ӕмӕ ӕфсӕддонты хиуӕттӕ бӕрӕгбоны агъоммӕ балӕууыдысты нӕ хӕстонты фарсмӕ, лӕвар сын кӕнынц бӕрӕгбоны ӕнкъарӕнтӕ. Ай уыди тыхджын турнир. Мӕ нӕ фӕндыди, цӕмӕй уымӕ финалмӕ рахизӕм. Мӕнӕн уымӕй ӕхсызгондӕр ницы уыди. Нӕ спортсменты уӕлахизтӕ Абдулманап Нурмагомедовы номарӕн ӕрвылазон ӕппӕтуӕрӕсейон турниры нӕ фӕсивӕд рамбылдтой раззагдӕр бынӕттӕ, бӕлвырддӕр нӕ равдысты. Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой Уӕрӕсейы президенты бынатмӕ кандидат Владимир Путины фарсхӕцӕг ӕхсӕнадон штаб. Арӕзт дзы уыдзӕн ӕвзӕрстыты агъоммӕ кампанимӕ баст мадзӕлттӕ, ӕмбырд дзы кӕндзысты къухфыстытӕ. Ацы аз сын ӕххуыс кӕндзысты бархионтӕ, сӕрмагонд амынддзинӕдтӕ райсдзысты штабы активисттӕй. Уыдон сты 15 адӕймагӕй фылдӕр, штабы ма кусдзӕн парти Иугонд Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон исӕнуат. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ ацы бонты Уӕрӕсейы президенты бынатмӕ кандидат Владимир Путины фарсхӕцӕг ӕхсӕнадон штаб гом кӕнынц бӕстӕйы алы регионты дӕр. Президенты ӕвзарӕнтӕ ӕрцӕуынц, ӕмӕ мах хъуамӕ не штабимӕ афтӕ бакусӕм ӕмӕ нӕ президенты Владимир Владимирович Путины йӕ фарс лӕудзыстӕм, адӕмӕн ӕмбарын кӕндзыстӕм йӕ хъуыдытӕ, йӕ ныфстӕ, президенты ӕвзарӕнтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ куыд ацӕуой, ууыл архайдзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы хъӕды парк Сапицкая будкӕйы фӕзуаты кадджын уавӕры байгом кодтой Чекисты аллей ӕмӕ сквер. Уалдзӕджы йын бындур сӕвӕрдтой Ӕдасдзинады федералон службӕйы Цӕгат Ирыстоны хайады кусджытӕ ӕмӕ ведомствойы ветерантӕ. Ныссагътой дзы алыхуызон бӕлӕсты стай талайы. Акци аразджыты уырны, ацы бынат цӕрджытӕн уарзон кӕй суыдзӕн. Территори дарддӕр дӕр аив кӕндзысты, фӕзындзӕн дзы футболон фӕз, хиирхӕфсӕн бынӕттӕ. Аллей байгом кӕныны мадзалы архайдта регионы разамонӕг Сергей Меняйло, ведомствойы кусджытӕн арфӕ ракодта сӕ профессионалон боны фӕдыл. Фӕнысан кодта, абоны цауӕн историон нысаниуӕг кӕй ис. Ӕсуыдзӕн хорз традици ахӕм хъуыддӕгтӕ аразынӕн. Этой аллеи не было. После сегодняшнего дня она появится. Так вот, наверное, это очень такая хорошая история. Почему? Потому что ну, мы все не вечны. Дети взрослеют, мы стареем, да? меняются поколения. Вот, но какое бы государство не может существовать без своих атрибутов, в том числе и без силовых структур и правоохранительных органов. Поэтому, наверное, продолжение этой традиции будет уже в поколениях, да, которые, да, которые придут на смену нам всем. Вот, и поэтому я 20 числа был праздник, от души поздравляю всех вас с профессиональным праздником. Нӕ рагон фыдӕлтӕ чи сты, уыдон ацы бынат архайдтой, срӕсугъд ӕй кодтой. Мӕ абоны бон уыдоны номыл, стӕй абон чи ис, уый, стӕй райсом чи, уыдоны номыл мӕнӕ ацы рӕсугъд ӕрдзы рӕсугъддзинад скодтам, цӕмӕй Ирыстон рӕсугъд уа, цӕмӕй Ирыстон мидӕг алцыдӕр аив уа. Мӕнӕ бирӕ фӕсивӕд ӕрбацыди, бирӕ фӕсивӕд чи ӕххуыс кодта, чи нын фӕкасти, уыдонӕн стыр бузныг зӕгъӕм. Уымӕ мӕнӕ ацы рӕсугъд ӕрдзы хъӕбыс чи у, уый афтӕ куы ныууадзӕм, уӕд ӕгуыдзӕг кӕндзӕни, мӕ уӕд райсом бон ам ницуал баззайдзӕни. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ма бацархайдта ӕппӕтуӕрӕсейон акци «Бӕллицты заз бӕласы». Мадзал ацыд парти «Иугонд Уӕрӕсейы» регионалон хайады. Сергей Меняйло заз бӕласӕй райста фондз хъазӕны фыстӕджытимӕ. Афтӕмӕй сбӕрӕг ис, сывӕллӕтты кӕй хъӕуы велосипед, скейтборд, смарт-сахаттӕ ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы лӕвар. Республикӕйы сӕргълӕууӕг зӕрдӕ бавӕрдта, ӕппӕт бӕллицтӕ дӕр кӕй сӕххӕст уыдзысты, уымӕй. Регионы чысыл цӕрджыты бӕллицтӕ ма сӕххӕст кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ Иугонд Уӕрӕсейы фракцийы депутаттӕ. Акци арӕзт цӕуы Уӕрӕсейы ӕппӕт регионты бӕстӕйы президент Владимир Путины хъӕппӕрисӕй. Хорз традицимӕ гӕсгӕ Ног азы бӕрӕгбоны агъоммӕ ӕххӕст кӕнынц сывӕллӕтты ахсджиагдӕр бӕллицтӕ. София 4 годика. Мечтает о подарке сюрпризе. Алина 10 лет. Мечтает о смарт-часах. Мечтает о детском электромобиле-экскаваторе. Вот. О цифровом пианино. Мои внучки и внук, хотя внуки уже взрослые, 12 лет, да, все равно письма пишут. Все равно под елку заглядывают под Новый год. Поэтому давайте мы для них что-нибудь сделаем такое, да, чтобы в то, что они верят, и там что, о чем, ну, как бы думают, чтобы это исполнилось хотя бы в таком маленьком виде. Да. Велосипед, смарт-часы. Форум Россия-йы Дзанайты Барис Цӕгат Ирыстоны стенд равдыста ӕххӕстбарджын минӕвар Юрий Чайкайӕн. Уазӕджы сбуц кодтой ирон кафт хонгӕйӕ. Юрий Чайка федта истори ӕмӕ аивады экспонаттӕ, ӕрмдӕсныты куыстытӕ. Ӕххӕстбарджын минӕварӕн равдыстой виртуалон технологиты руаджы куыд ис республикӕйы туристон маршруттыл абалц кӕнын, стӕй ирон чъиритӕ кӕныны квесты бацархайын. Дзанайты Барис ма радзырдта Юрий Чайкайӕн регионы сӕйраг нысӕнтты тыххӕй, стӕй загъта, Цӕгат Ирыстон ӕнтыстджынӕй кӕй рӕзы. Алы аз дӕр регионы парахат кӕнынц инвестортӕ, фылдӕр кӕны туристты нымӕц. Фарон республикӕ бабӕрӕг кодтой иу ӕрдӕг милуан адӕймаджы ӕмӕ сӕ нымӕц рӕзы ныр дӕр. Дзанайты Барис бузныг загъта ахсджиаг проекттӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы республикӕйӕн кӕй ӕххуыс кӕнынц. Зӕгъын хъӕуы, уыимӕ равдысты экспозици баивынц ӕмӕ сног кӕнынц алы къуыри дӕр спорт, туризм, культурӕ, фӕсивӕд, ахуырад ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, форум равдыст Россия байгом ис Мӕскуыйы цыппӕрӕм ноябры Владимир Путины хъуыдымӕ гӕсгӕ. ВДНХ-йы павильонты алы регион дӕр равӕрдта йӕ стенд, уыимӕ федералон хицауады органтӕ ӕмӕ корпорацитӕ. Уазджыты зонгӕ кӕнынц бӕстӕйы ӕнтыстдзинӕдтимӕ. Цӕгат Ирыстоны бюджеты дефицит ацы аз фӕфылдӕр дыууӕ миллиард сомы онг. Ӕфтиӕгтӕ сты фӕндзай иу миллиард 903 милуаны, хӕрдзтӕ фӕндзай цыппар миллиард 851 милуаны. Уый тыххӕй хъусын кодтой парламенты советы ӕмбырды. Иннӕ аз дӕр рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ бюджеты уыдзӕн дефицит. Нысангонд ӕфтиӕгты бӕрц 46 миллиард 370 мины. Хӕрдзтӕ 46 миллиард 189 милуаны. Ныхас ма цыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕм сӕ хӕдзӕрттӕм газ уадзыны хъуыддаджы фӕкӕсыныл. Республикӕйы закъонмӕ сӕрмагонд ивддзинӕдтӕ бахӕссыны фарс парламенты уӕнгтӕ фыццаг ӕркасты рахӕцыдысты. Фыццӕгӕм январӕй ӕнӕфидгӕйӕ исдзысты юридикон ӕххуыс дӕр. Ахӕм лӕггӕдты лӕвар чи кӕндзӕн, уыдоны хыгъдмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ нотариустӕ дӕр бахауой. Парламентаритӕ ма хорзыл банымадтой ноджыдӕр иу закъоны проект. Афтӕ фидгӕ фӕндӕгтыл гуманитарон ӕххуыс ласӕг транспорт цӕудзӕн лӕвар. Уӕдӕ уӕлдай хъахъхъӕд цы ӕрдзон бынӕттӕ цӕуынц, уырдӕм гӕнӕн ис ӕмӕ уыцы иу рӕстӕг бирӕ туристтӕн цӕуыны бар мауал уа. Парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз фӕбӕрӕг кодта, ивддзинад ахсджиаг кӕй у. Загъта, экологийыл хорзырдӕм кӕй сахаддзӕн. Фыццаг ӕркасты ма рахӕцыдысты иу закъоны проекты сӕрыл. Йӕ ӕууӕлтӕм гӕсгӕ дзӕбӕхгӕнӕн ӕмӕ профилактикон хӕлцад ласынӕн дзуапп дӕтдзӕн иунӕг республикон куыстуат. Мы добиваемся того, чтобы централизованно покупали по более приемлемой цене, обеспечивали лечебные учреждения лекарствами. Там. И вот какие проблемы, какие результаты за эти годы вы получили, что нужно еще сделать, давайте назовем. Совете парламента я бы хотел, чтобы вы подготовились и послушали руководителей и предприятия по поставке медикаментов и по лечебному профилактическому питанию. Хорошо? И как это сказывается на в целом на самих учреждениях, вот еще мнение главврачей тоже. Гуманитарон ӕххуыс ӕфсӕддонтӕн канд хъарм уӕлӕдарӕс ӕмӕ хъӕугӕ дзауматӕ не сты. Ӕфсӕддонты фарсмӕ балӕууын хъӕуы, цӕмӕй йӕ ӕмбарой, иунӕг кӕй не сты, кӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ам сӕ хӕдзӕртты. Скъоладзаутӕ сын ӕрвитынц фыстӕджытӕ зӕрдиаг ныхӕстимӕ, ӕххӕст кӕнынц гуманитарон хӕрзаудӕн акцитӕ дӕр. Мы знаем, что вам очень трудно, но мы уверены, что вы победите. Я точно знаю, что ты самый смелый, храбрый, отважный солдат. Бӕрӕгбоны фыстӕджытӕ ӕмӕ нывтӕ зӕрдӕйӕн ӕхсызгон ныхӕстимӕ. Сабитӕ сӕ сӕхӕдӕг бацӕттӕ кодтой. Ахӕм хуызы сӕ фӕндыд нӕ ӕфсӕддонтӕн ӕхсызгондзинад ӕрхӕссын. Алагиры фӕндзӕм скъолайы ахуырдзаутӕй бирӕтӕн сӕ хӕстӕджытӕ ныртӕккӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайынц. Уымӕ гӕсгӕ Ног азы бӕрӕгбонмӕ лӕвӕрттӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты. Баххуыс сын кодтой хистӕртӕ дӕр. Адджинӕгтимӕ чыргъӕдты хъарм цъындатӕ. Се ппӕтмӕ дӕр ис ӕрмӕстдӕр иу бӕллиц. Абон ма вӕз открытка кӕн заз бӕлас солдаттӕн, цӕмӕй низ уой ӕмӕ сӕ хӕдзармӕ ссӕуой дзӕбӕхӕй. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъын бузныг, мах тыххӕй хӕстмӕ ацыдысты. Зӕрдиагӕй гуманитарон ӕххуыс ӕмбырд кӕнынц Уӕллаг Бирӕгъзӕнджы моладзандоны бӕрны хӕдзар «Ромашкӕ-йы кусджытӕ дӕр. Ног азы агъоммӕ районы скъолатӕ, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ, бархионтӕ ӕмӕ амалхъомтӕ тохы быдырмӕ ӕрвитынц хойрӕгтӕм, цӕхджынтӕ, хъарм уӕлӕдарӕс, мыдадзын цырӕгътӕ. Наталья Пархоменко Черкесскӕй ссыд. Архайы гуманитарон ӕххуыс ӕмбырд кӕныныл. Ӕмзонд бархионтимӕ зонгӕ кӕны социалон хызӕгты уылты. Ныридӕгӕн уыд Краснодар ӕмӕ Стъараполы крайы. Цӕгат Ирыстонмӕ сласта йӕ хӕдтулгӕ дзаг дзаумӕттӕ, хойрӕгтӕ, нымӕтын ӕндӕхтӕ ӕмӕ сугӕй ӕндзаргӕ пьес. Сӕрмагондӕй сӕ нӕ ӕфсӕддонтӕн ӕрбаластой Армавирӕй. Поддерживаем, чем можем. Это их мотивирует, что за них переживают, что они не одиноки. Вот. И если в тылу все спокойно, ребята знают, что им нужно вернуться домой, и там дома мир, покой, они, получается, там меньше переживают за домашних. Хӕстӕг рӕстӕг Адӕмон фронты активисттӕ гуманитарон ӕххуыс фӕхӕццӕ кӕндзысты нӕ ӕфсӕддонтӕн. Ӕрӕмбырдӕй кодтой проект «Все для победы» фӕлгӕты Алагиры районы администраци ӕмӕ парти Иугонд Уӕрӕсе-йы уӕнгтимӕ. Махӕн нӕ проект райдта фыццаг бӕтты, куыддӕр райдта не фсад хӕцын, уӕд уӕдӕй нын ӕмбырд кӕнӕм, адӕм нын ӕххуыс кӕнынц ӕмӕ цыдӕриддӕр бацӕттӕ кӕнӕм, уыдон ласӕм нӕ лӕппутӕм, цӕмӕй сын уа ӕнцондӕр, хӕцын дӕр, цӕрын дӕр уыцы зын уавӕрты. Сӕ бинонтӕн чи ӕххуыс кӕны, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын. Дзӕбӕх нӕнизонд, нӕ фӕсивӕд та фидар ут ӕмӕ тагъд рӕстӕджы иууылдӕр уӕлахизимӕ уӕ хӕдзӕрттӕ ӕнӕнизӕй куыд ссарат, уыцы арфон Хуыцау бакӕн. Ног азы бӕрӕгбонмӕ ма баззад чысыл рӕстӕг. Хӕрзгӕнджытӕ сӕ хӕсыл нымайынц, цӕмӕй нӕ ӕфсӕддонтӕ ног азы бӕрӕгбоныл сӕмбӕлой гыццыл хъӕлдзӕгдӕрӕй. Банкъарой сын сӕ зӕрдӕты хъарм. Калоты Дзерассӕ, Отараты Зоя, Гаглойты Артур, Ирыстон хабӕрттӕ. Ӕнӕзакъон бырондон сӕвзӕрд Дзӕуджыхъӕумӕ бахизӕны. Ӕрвылбоны цардархайды хауӕццӕгтӕ, хӕринӕгты уӕлдӕйттӕ, ӕппӕт ацы ӕнаивдзинад фӕндӕгты былгӕрон. Не сфӕлдыстадон къорд уыд бынат, аныхас кодтам фӕндӕгты кӕрӕтты цы уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ лӕууы, уыдоны шофыртимӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ бынаты нӕй контейнертӕ. Уымӕ гӕсгӕ сӕ бырон цы фӕкӕной, уый нӕй. Хотел два-три штуку контейнер поставили, чтобы мы туда бросали это мусор. А то, видишь, некрасиво смотрится. Например, я не, часто не приезжаю, ну, как приезжаю, всегда так видишь, смотрится. Вот, да. Мы что кушаем, на целлофан машину бросаем и где на дороге мусор не есть, там кидаем. А некоторые бросают. Дзӕуджыхъӕуы гом арвы бын байгом ихын фӕз. Ныр къахдзоныгътыл бырын кӕй фӕнды, уыдонӕн фӕзынд хорз гӕнӕн. Ихмӕ ӕппынӕдзух ис ӕркаст, зилынц ӕм, цӕмӕй уа лӕгъзмӕ сыгъдӕг. Афтӕмӕй хӕст кӕнынц ӕдасдзинады домӕнтӕ. Инженерон системӕйы руаджы ихын фӕз гом уыдзӕн уӕлдӕфы температурӕ 10 градусы онг хъарм куы уа, уӕд. Иу сеансы аргъ у 500 сомы, самал кӕнӕн ис абонемент дӕр. Хиирхӕфсӕн бынаты уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц февралы кӕронмӕ, райсомы дӕс сахатӕй изӕры 11 сахатмӕ. Я очень хотела научиться, меня мама сюда привела. Я вот с помощью опоры научилась, потом уже сама встала. На А очень страшно было? Ну, страшно было, но я научилась. Полтора месяца его собирали, залили. Есть теплая раздевалка, коньки от 25 до 46, по-моему, размера. 230 пар. Я думаю, что должно хватить. В этом году мы не успели круглым его сделать. Он должен быть круглый каток. Вокруг катка будет ярмарка. На ярмарку будут приглашаться производители, северо-осетинские, с Южной Осетии можем пригласить тоже. Абдулманап Нурмагомедовы номыл ММА-йы ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты не мзӕххон спортсментӕ систы тыхджындӕртӕ. Ӕртӕ райстой раззагдӕр бынӕттӕ. Ӕрыгон адӕм уӕлахизтӕм цыдысты афӕдзы дӕргъы сӕхи цӕттӕ кӕнгӕйӕ. Кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой ӕмӕ ерыстӕ куыд хӕцыдысты, уымӕй разыйӕ баззадысты. Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Расслабить руку, натянуть на себя максимально ладошку. Я делаю, смотрите, что... Тренировкӕйы фыццаг минуттӕ фӕсивӕд сӕ уӕнгтӕ айвӕзтой ӕмӕ тренеры амындзинӕдтӕм хъусгӕйӕ архайын райдыдтой. Кусынц тагъдад, фӕразондзинад ӕмӕ сӕйрагдӕр та раст цӕфтыл. Сӕ тыхджын удыхъӕды руаджы ацы сӕрӕн лӕппутӕ Ирыстонмӕ иу ӕмӕ дыууӕ майданы не сластой. Дӕсӕм ноябры Саратовы Абдулманап Нурмагомедовы номыл цы ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕ ацыдысты, уыдон ӕрбамбырд кодтой тыхджындӕр богӕлтты. Фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ райстой клуб «Арс-ы» минӕвӕрттӕ. Хъазт турнирмӕ цӕттӕ кодтам нӕхи тынг фаронджы фӕхӕрдтам. Мӕ ӕссӕдз сӕттӕ кодтон мӕхи ноджы хуыздӕр. Мӕ финалмӕ рахызтам ме мбалимӕ, Чермен Губаевимӕ. Мӕ адих кодтам фыццаг мӕ дыккаг бынат. Цыбырты Эдуард ӕмӕ Гобаты Чермен тох кодтой ныхмӕлӕуджытӕ фылдӕр кӕм ис, уыцы уӕзы категори 70 килограммы. Октагоны ӕрдхордимӕ фембӕлын ӕнцон нӕу. Фӕсивӕд кӕрӕдзимӕ нӕ быцӕу кодтой. Гобаты Чермен куыд загъта, афтӕмӕй йӕ хӕлары уӕлахизыл цин кӕны зӕрдиагӕй. Ӕхсызгон мын уыди, иумӕ финалмӕ кӕй рахызтыстӕм медикимӕ. Утхӕмӕ уыди тыхджын турнир. Мӕ нӕ фӕндыди, цӕмӕй уымӕ финалмӕ рахизӕм. Мӕнӕн уымӕй ӕхсызгондӕр ницы уыди. Финалы агъоммӕ лӕппутӕн сӕ дыууӕйӕн дӕр уыд фӕйнӕ ӕртӕ тохы. Иудадзыг уыдысты кӕрӕдзийы фарсмӕ. Сӕ тренертӕ Къацты Инал ӕмӕ Геннади сӕ ерыстӕм хорз бацӕттӕ кодтой. Залы-иу райсом изӕр арвыстой цалдӕргай сахаттӕ, хӕрды ӕмӕ боны раст фӕтк, ӕнтыстдзинады ӕнӕмӕнг ӕууӕлтӕ. Лӕппуты ӕнтыстытӕ бӕллиццаг сты, фӕлӕ спортсменӕй бирӕ ӕппӕлӕн нӕй, зӕгъы тренер Къацты Инал. Здесь есть всегда к чему стремиться. Не бывает такого, что даже если спортсмен выиграл, одержал победу, мы говорим, ты молодец, все отлично, иди отдохни. В каждом бою бывают у спортсмена ошибки, победный это бой или нет, и мы стараемся сделать так, чтобы спортсмен дважды одни и те же ошибки не совершал и от боя к бою, от турнира к турниру совершенствовался. Лӕппутӕ равдыстой ирд ӕмӕ цымыдисаг хъӕбысӕйхӕст, фӕлӕ ацы уӕлахизыл не рлӕудзысты. Разӕй ног ерыстӕ. Профессионалон турнир ацӕудзӕн январы Грознайы. Чермен ӕмӕ Эдуард сӕхи зӕрдиагӕй цӕттӕ кӕнынц. Дзӕдзойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ изӕры фарасахатыл кӕсут хабӕрттӕм уырыссагау, стауын зӕгъын хӕрзизӕр.